hata tene toi la kasi Hallelujah. Lelia Sihova. Ma waipe. Amen. Ua ngai tohe whamatala mea koko. Wano fitu veso no ta whaak pehe mo no tānima. Pera pau e whawaiwai mai aku kakai. O kuia ki aho kuawha. Pera nau lotu. Mo nau kumi ki hoku fofonga. Pera nau tafoki mea nau ngai hala kovi. Pehe, te tok whanongo mehe langi, pa te whamoe more e nau ngai hangala, pa te whamo ui anō ngai whonua. Ko eni e a ahok mata, pa e tokanga ahok te ringa, ke lotu e whai i he potuni. Pa ko uhinga tau i he nea sias, e ako ni ke tau whanongo mo tau ako me wholwhola e o toa. Kole ke kui e whawhonga takatako toa, lotu whatapui ai tau ngau e anga i he me whiawha koloa ko eni. Eklele ngwa whawheta ngwa whamalo ke a Fiona, mo lau mali e eki ko ngā koe mo mene di whakolo a koe ni. O ngwa whawheta e ke a te koe sisu koe whainga mali o ko ke omi ki hoka kai eki ke mau au sia e hoa whakolo a koe ni. Eki ka manakin eki ka mata e service e praise and worship. Pa pe ke whanongoa mo mawako mi ho wholofola i he Bible study e po koe ni. O ko loto ke hangai whawhonga e a Fiona. No fo ia koe e ke hao ngau kakai, no fo ia lau maria te mau tolu e whiaf koe ni eki. Tu e ke mau whanongo mau te ringa, e ki pa mau wako pa mau toa ai wholofola mo le lea e Fiona. Ke ne walo ki i mone a koe ki mau tolu e ki hala whanonga o mau whanonga e eki. E ko lot ka te koe aia tene tūtū i hau wholofola, whai tāpe kina ia eki, wanga te ai kai poto ma ke eki. Poto me e a Fiona sisu, ke ako ai wholofola ki ho kakai e ako ni. I praise and worship, e ngai hiva ko tāpe e te mau hiva, e whawheta i me whakakounga, ai a Fiona eki holelei eki. Tupe mo e pane a Fiona eki, i ho timi eki, he mea lea pa peke kau hiva sisu. A ho kakai ono ko tāpe eki, whai tāpe kina ki mau tolo i he whiaf koe ni. Ka haelelei mai lang te mau fōa e a koe ni. Tupe mo eke mau whaki pe i ke whateunga ke a Fiona, he ku ke tāu koe a eki pa mo whawheta, e ke tāu koe pa mo langlangi, pa ku ke tāu koe eki pa mo nau. I he wawhai sisu ko mau whai whamo ui. Amen. Ko langi tau whaka paspasi ma kehe, ma eki e whiaki koe ni. Hallelujah. O ate taitari ma kehe mai lau maria e maan ene o tua, o ki hene o tau lotonga, taitari whewhia e tau whaiwhekau, Dr. Stephen ai polo peke no family, mo toko taha ko toa pe, ma tua au ke tau ngai tamai, tau tupu, teens beke tau ngai whanau, ate taitari whewhia ka te motolo i he whiafkoni ke Bible study a Nukalofa family, i he whiafkoni, a pau ko a ahi koe, koe tō taha mau inga koe he whiafkoni, taitari whewhia koe ke familia e o tua, o whake tau mau, ha pōta paki i he ako me wholofola e o tua, whenga mare koe ni, tuku mai praise and worship, o mai a hiva ka te tau tolo whawhetaya e ki. Amen. Hallelujah. Okulelea Sihova. Okulelea Sihova. Aho pere rai ahi e Sihova. Ke ta whia pa mo nekele. Hallelujah. Ka pape aho ni ne ahi Sihova ke ta whia pa mo. Nekele kai ke peke lava ke tota ko ta peke olunga. Hallelujah. Pea ko totolo pa mo tau ko ki taua. Ke ta hake whakawhetai. Ke tau ko ta mo o tua koe. Hallelujah. Oya koe tua o e
Gloria Jehovah. Tapos pas mo kata wiki ipafini. Hallelujah. Nengo ko afa natula ka ta fafeta iki ta ha ke fare otua. Ko fare fefia ko fare amanaklele. Ya fola mas Jehovah ke ta tolo fa ta haki aki. Fa ta amanaklele mo no ta pekina mo frama ma kita tolo he fare otua. Hugo ta taimi he poni. Doanga taimlah ke fola tua kata fatonga yange. O kila la ngai fanongo ke fa ko te poni. Ya kata fatonga yang ko pongpongi e taimi hoko e fitu e tau koa leaders e tau poate mo na ngai hoa ka foi fekau mo na ngai hoa ya mo motol e toki fahoko e fe mo ke mo kau mai ki he tau leadership ko ya pongpongi aya ko pongpongi e taimi fitu e tau Jameson da hall ko de poate e po ngai hoa ya pe ke ka foi fekau mo ngai hoa pongpong pe motol e ni e tok fahoko te poni e fe mo ke mo kau mai mo motol ki leadership mau inga kon e ko leaders pa mo ki leaders i he fafi apongpongi pa mo speaker pa mo tala pate apongpong ate ke hoko atoko tatai fe tau ton fa kau ko me tau Brisbane Mission Base pasta Viola pa mo magasin pa mo to ta pure ne lava mai e fe ko ni una lava mai na e mo mai pasta were e uke ko osi ke tau retreat kon ai poate ba kau ki leaders i he weekend ai o kamata ya pongpong pe lava mai fa kau pa veta ai ki glere ya Jehovah yang tau kau fata e va ko ni pe mi Brisbane ne lava mai pe mo ne fa fofonga ko ki lava mai fe fin pe pe ke fe fin ko Christina ho vengerio mitieri pe metau Auckland Mission Base a Christina pe ke tita pe ke tangata ko isileri halalupe tunga ne ko ya sapate ho avidi savi ta ko fata e fe ko ni mi mui ne lava mai ke tau po retweet ko ya pote tau kilidas matau qualities apong pongi pe ke fe fine ko kaloni ta ko fata pe ke fine ko rita ho o fe ka mavai mi fane o nga hapai ta ko fata e fe ko ni na lava mai e retweet ko fe ka po ne ke tongani ta tarife fia ko ke fare o tua e fe ko ni o motor ko tape o lava mai fe ko ni ke ta pe ki na motor e ki he fare ta pas pas mo ke ki ta tarife fia to ta ko to ben e fare o tua e pong e fe ko ni ai ko fa fia pong pongi ke tau ko leaders je mo ngai hoa ai poate ka to e mo ka foi fikau mo ngai hoa mo motolo e to fa ko te pon e fe mo ke mo ka mo motolo ki tau leadership mau kinga ko ya apongi pongi ta ko fa fala te e fe mo ka leaders ko to pe ka taki ko to pe sesi e tangai department ni campus me ngai ministry e taimi fitu ke he dream center hall ki olonga ka rita ko to pe te tau leadership mau inga ma ke ha pe mo tala pate e he fa fala te e taimi ho ka fitu pe mo tala pate ke tau holoi olonga
pia koe aho toko naki e ka mata taimi hiva pongpong kata whatonga iange koe hiva pongpong e ka mata ke tau ki refreshment whaweta i ke eki e whakaosia te whawekau sare se taimi fitu pongpong toko naki e tau aukai aha uataha pia ku atare waha unga ai pata mo siamu mo kapapulu mo ngai mea koe ia ai te tau refreshment i he pongpong toko naki i he taimi hoko ai hiva ko tau holo ki olunga pia ki mo kata ko turi mai taimi ku taimi tau veriu taimi pe tau hoko ta pe tau leadership mau inga i he ahu hono wai pa mo tala pate taimi hoko hiva pongpong tonaki ki he fafufu ke lain tataha pongpong e tonaki ku tau feunga i he tonaki ia e ka tau leadership mau inga ko to ka ulita e fi falaite taimi hoko ai fitu na ke to e ke mai pe mo pongpong i tonaki taimi hiva pongpong ki he tataha ma upe pa veta i ke ki asa pate tatak fatonga yang Koe ki lirusi na te teo ke tau lot kempase sapate koni te tau te foki me peo lot kombaini i he sapate koni ta e malanga whao sia e tau speaker koe e tau leadership koe i he weekend ni ai te tau te foki katoa mai tau loto kombaini he sapate koni pa refreshment ni kempas honoa Krina ta apsa si he weekend ni kempas honoa whaweta ike kempas iwa kalau ni na ua ko tukat ka te moto ke mo fia he eki ai koe ngai whanongonong mau ingaya o manatu ke whakahokat ke te motolu i he whako ni ka hiripe tau loto e pon ka take poate whako tau ki whatahawawe pe ofisi hiripe tau loto ko ia e pon ning ko ngai whanongonong pe wak mai ke whakahokat ke te motolu to kai whanongonong toki whakahonga tu e amuiange ke tape kina ngutu kore ang asa kumimore kata kununu mai hui ka tau taimi hoa tahape foke tau pepostati tuanga time lahi ke follow o tua i he whako ni pete tau tahana ki make special offering o e ahoni pa me konga apongpong ke tokoni ke fan e tau mission team ke na whakahoko tau refreshment ko e aha tokonaki ko e toha tau paveta i keki o se taimi area peka mari mai ko hinga tu noa hala ke kato paveta i keki ko e tata poki na va toki tami mirpo ani speaker ko e retweet e ka foi fekau e one time ko ale ka lotu ngai ahon ke mafana ngata paveta i keki takaya pa toki mafan o ko le tangata tui ko tangata mateu tangata tui ko tangata ofa otua e vai ola tangata yak mafana kai to vete sina seria hekebe heka ho ibe vin paveta i keki fuaki via God loves a cheerful giver o ofa Jehova ke fuaki lot of via tui kai bagaila haleluya paveta i keki ke tau to hiva so no make he ko vini he ka be mo tau ko hiva fuaki he poni haleluya ka ke tau to hiva tau to teria na ke fu mafana tau fuaki ho tui mo fake o tua tamai mo fa malo ke afiona amana ke mo fuak fia ke ngawe afiona ta pugina ke nima ko tope de no fa ko fuak fa ko ni lang ya ma wo pe ho hua fa ia sisu kalai siko alo ko mo fa mo ui amen fe ke lava ke to ta ko tope ko nga uno te un asa ta na ke me ta ngai fuaki ke te wo pe ke tau worship ke tau hu ko tau o tua e fa ko ni time ta tau pe ai ya Jehova mala e fuaki to ha ta fuaki fia ke o tua ko tua manaya ko o tua tapuaki fa veta ai ke o ko ke finangalo to ke tau fuaki loto mama ke lo no tapuaki fuaki be me loto fia haleluya ki mari mange fa fini haleluya fa veta ai ke e tau fuaki fa fini ya tuanga pe ka foto me ka hiva na o tatak tatula hiva ta worship ta o tua e hoa ko ni ri pe me ofa fa ampe ke pore ki tau tolu ko hevani ko hiva pe mo fa feta ko hu pe mo worship ko tau otoa e kolo otoa ko kolo ka ma oni kolo ka matatari kolo ka kai mateu kolo ko ya ka kolo pe ka kai fa feta haleluya pe ke hiki ko ni maki olunga pa more tuang ye ngo sia pe pa piko pe ke hiki ko ni maki olunga to ta ka to pe fa re otoa haleluya ta fa feta ia ta otoa haleluya Aiki efaleni lelelahi keuma lafetai malohi kefakahafi malohi fa Gloria que ya te
Hallelujah.
Jesus, hallelujah, hallelujah. Koe mau same ia I he pōko eni e Sihova o ngai kautau. Hei kaipe pe e kaipe. Hau tatau o sisu. I he koloa, I he moui, I he whanua, I he atakai, hei kaipe ha tatau ia a Fiona. He kuke mafi, pe kuke makehe lahi koe e Sihova. Tā puaki ho kakaiba mi saione I he pōko eni. E tua ke a fio I loto kotoa pe, ke a fio I whakaamu kotoa pe. Ko koe ho mau whakawhetau laki. E Sihova o ngahi kautau. Ke ke whakawhetau laki ki he loto mo ui kotoa pe o kutui mo amanakle rei ki te koe. Eiki ko ki nau tolu mau kau whakataha I he o pe e Sihova. Ia ua te tā puaki a whenua te nau tolu. Eiki si e maba mo te vita mo unga ki Filipaini. Ai tā puaki mo e whaiwha mo I ai tokoni mo e mana ai a Fiona. Kai ha mea whainga taa ki te koe tua. Si lute matu pe kia kina mo e whamiri o tua. San Francisco, Amerika, tā puaki mo e whakamonu ia e a Fiona. Eiki e maungai network ai whaitu kotoa pe. Ai tā puaki ai a Fiona. Ko e pōko I ni ke langi ia pe ho huawha. Ia kalaisi su ko mau whakamo ui. Amen. I paspasanga ke eiki e whiawhini. Amen. Talanga ki ha toko ua I he whiawhini ke tāpu e kina koe Sihova mi saione. Pekto kātaki wkilalo. Malo pito worship team. Ke tāpu e kina ki mautolu e Sihova. I he whiawhini. Tari whiawhia toko taha katoa pe. Wawhai ko sisu kalaisi. Pe a ko whawheluak whiawhia te mautolu. I he whainga maari e koin. Whananga mai tari koia. Nai whai he tokon whaifkau. Whiawhia ko hene whaifkau ko ia. I he tau mission base ko ia I Brisbane, Australia. Pai kau vaiola pe he ki hono oasis no makasini tau kau whakataha I he whiawhini pe ki hono toko ni tangata tae lata koi ai mui prata kalafi tau kau whakataha I he whiawhini koe taha puaki pia mui whakakoloa ia me he eiki na e tari whoki e tau whaifkau koi ia pia me Christchurch whaifkau mere were mere o ne kau whakataha mo kau tol whawhiawhia mau pe koe whiohi e kainga I he eiko sisu kalaisi o ki heni whoki pia mui tau kau ngau pia me he tau mission base koe o kalani whakawhiawhia ki heni ai tau skeitari a tina miti pia pehe ki he tau ako isileri, tau ko isileri halalupe, nau kau whataha pa mo tau tolu. He tau paspas ke iki tai tari whiawhia aki nau tolu e tau base ko ia me ngai whaitu ke. Tau inas whataha I he whiawhini. Ko tonga uke noksis tapa me Nusilo, tau whataha pa mo whine ki mohurita, Caroline Atana pe me lawenga tonga, ka whiawhia kau whataha mo ia I he whiawhini I he tau lotu ko ia I he whiawhini, pe ki whae koe alita, hoa koe whaifkau ko ia, pe me hapai tau inas whataha he whiawhini. Whatawange ba mo eiko sisu kalaisi ke ne tapu e kina ki mautolu. Ko ki mautolu koe ni I he o pek whiawhia ke kau whataha mo mautolu, kau whataha whoki I he whiawhini bea mo asista me alatai pe he ki a lote mo ki nau tolu ba me Amerika whiawhia lahi mo kou maulawe I pek tu apoa Amerika I he pon ka kou mo kau mai koe tāpuaki ke tāpu e kina ki mo tolu e ki pe ilonga pe ai tae lata koe a whane halalu pe ku tau ai meni pe mo haleluia mai pa me Nusila ka pau pe he pea Nusila huanoa ka pau na e toi kau whakataha mo tau tolu I he whiawhini ka koe mea whakawhiawhia ai tae me utau hauai ke tau whanongo pa me wholofola ai otua. Amen. Talange tamaha tau whakiu ke matai tāpuaki au pito he whiawhini. Amen. Ke matai tāpuaki au pito I he whiawhini. Ke pau ke ahi mai koe, pena e whakawhei mai koe o tau kau whataha he whiawhini. Whawhiawhia, ho lava mai pe koe mau lotu ia mo e whakatau wange. Ke tāpu e kina ki mau tolu he iko sisu kalaisi. Ngahi network a koe e Nugalofa Church Family, wheha wheitua ku ke mea mai mea mau ofat ke te koe. Koe mau lotu ia ke hanga e otua o whai tāpu e kina a ki mau tolu he ngahi wheitu kotoa pe o ku mau iai. Koe whawhiawhia whakahei koe mene whanongonongo atu anepo o ku iai ai tau polokalama makehe koe tau teu lahi ai tau koe I he amanaki koe ia ki he utu tau pia moe otua mafi he tauni. Pea ko whaloto lahi atu te koe amanaki le rei ke mea whai he otua ia te tau tolu. O kui kai ke tau a ewa o whakatau ke he mea ku tau sio ki ai. We are not walking by sight. O tau a ewa whakatau ki he mea o kuhanga o tua whai ho tau loto I he whiawhini. Pea koe loto ia ba mo e whakatau wanga ke to koni mai e ki ke te tau tolu hange koe tau langa tu koe ia I he tau ni koe leadership a pongpongi. Whamure more ko ki nau tolu pe ne whai o te whetu taki ki ai. Ko ki nau tolu pe koe o mahu inga au pito eni koe uhi ke lava whakamakatu unga.
ai anga ko ia o tau fono nga kainga mo tolu wakai mai he ope ko whakakau ia a tangata o tae malawa mau pe ia ko mea ko tau wakai ki ai he kai malawa ia ka ko uhi ko tau kau pe mo Sihova o ku whaingo fua pe ki o tua ai mea kotoa pe ko tau laka ko ni kai ko tau laka whakasiasi o kai ko tau laka ko tangata ko tau laka ko ni uhi ko tau tui ki o tua ko foki mane na tala no mo tau speaker foki atu ko ia a whaifikau ka hoto ta a meripoane o se le fala la hi po sapate pe a ko foki mai me mau whakataha ane nai ko le mai fidu taki atu ki a tau speaker ko me fisi a hori ki office ki taki tala no ai he fia fin me ko ma vai he make mo whakao foi o tua ia ia ngai me ai tau whaka amu ke mana o tua I tua he afi ka kui kai fa pa kui kai mana o tua ki tua he afi toki mana Sihova ia I he loto lotonga o afi o ki kai mana o tua he ngutu e ana whakalaione toki mana ia ho to ki loto ki ana ko ia o whakalaione ko o tua whakaofo ia pero lotu ia o whakaamu ko eni ke tokoni mai e ki aho whalaite ko aho whalaite whakamore more ko aho whalaite a katoa e tau kau litis ko hae potunga au e moe me au kuke whai ko hae ai tunga kuke ia e fie mau e aho whalaite e tau kau litis ko toa pe ko uhi ko e polo kalama ko ni I he whalaite ka taimi fitu e fiafi pe a moe pongi pongi toko na ki ke whakamaha opo opo he ka pau te ke miss auti koe te ke tōko he CV talange tamaho tawhaki te ke tōko he CV o ku uhinga peheni ho tō he CV ko e taimi ko e tesia ye o tua he ngai mea whainga taa ko koe pete ke ulaki o Yahweh ko koe pete ke ulaki mamahi ai ka koe uhi koe whaka amu e fiaf koin ke whaka toka ki tau tolu me wholofola he o tua hanga whika wholofola tau honga ki wholofola he fiafin tu mau ki whainga maharia ke tau luelua toa he wholofola no mi papa ka wahe ko ia hano taha tolu wholofola ko ia e sapate ko whamte utu ki keri hifo ke loloto he fiafin tau tupu ko tau whakamanatu atu ke tau tupu pia moe teens te ufie mau ki mautolu ki mua heni tau tupu ko tau pe kapau o kuke I mui sista rita tata alo mai ange tata alo mai kasiri tata alo mai kapau kuke I mui a rita ka tau tupu ko te ufie mau ko ki mua ani pe kapau pe ke te hau ki mua te ululua tau mi mano taki mai koe lo tonga e kurea te ufie mau tau tupu ko tau pe I mui ka reka a tau tupu whakama opo mai ki muani tukuange a mui ke nofai ai kakai lalahi toi whakafo o whange ia amen no mi papa ko vahe ko ia hono taha tolu vesono ulaki ke vesono tolu vesono ulaki ke vesono tolu pepehe ke tohi ko ia ke vesko hono uaono ke vesono tolu lau tai vesono ulaki vesiua mai mo tolu tau lau tau whetong mei ke veso no tolu, alu mei ke vesko ia hono wa hono, veso no ula ki pe hono lau. Pea nai wholofola a Sihova kia mo sese o pehe. Tuma uange ai, angi mui mei ka teo, oku kei wholofola pe a Sihova. Talange ke he tamaho ta whaaki, oku kei wholofola pe a Sihova. Ameni, veso no ua tolu. Pena e whekau e Moses ka teki nau tolu e whekau a Sihova. Pa me he toafa ko pālani e kau tangata ko toa pe. Na e matapure e whanau a Isileri, vesu aono. Hanga mai ange. Hiki ni mahaka ange hene kuki ki whia alu ki Amerika. Hiki maalunga. Hiki maalunga ki whia alu ki Amerika. Amen. Amen. Hanga he o tua whekau I ai toko hongo fulu maua ke nau ki alu ki Amerika. Pe nau whoki mai o whakamata to a Amerika. E whakamata lat whanonga ke tari a toko lahi fumotu au ke te au ki Amerika. Pei nofo heni po hameo ke te hiki ni mai. Whakamata lat toko lahi ia. Whaingata ai visa ia. He koe uhi tala mai upehe mo pehe. Kako hau ke te hawai o tangi o lotu ka Sihova. Koe whekau e otua alu asiasi ki he whanua kou teu teu. E kainga lot ko whampe ke uki rea tu ki holoto he whiawhini. Oua teke nofo he au sia ane a whimo e kuohiri. Koe ka venga tuku mai e Sihova, le wala fo au e tui. Koe te whakarea taha, le wala fo au e au sia. Le wala fo au e mana. Le wala fo au e tāpuaki. Pas ange ki he whiawhini. Hallelujah. Hangi mui mai ka teau, le wala fo au e tāpuaki. O kuhinga ia John na te kei ke mao kaha tāpuaki pehe. E whatu o kuhinga ia na te kei te ke whautu o taha koe ai.
Ko le volo fa amu ke folofola o tua. Verso no ua ono. Ua tolu. Kau mea, ko alo sio ki Amerika. Ko gu foki mana taratu, masi naite. O kai stay ki Amerika, o stay, ko Texas Steakhouse. Si te kai kita pa te he ia kita. E rea, o te mo e whare wala i ai. Ko e wala ko ku paanga ua ngiau he, ni tola pe e nima tola hango fulu pe Amerika. Ora ma ke ufa matala atu. Ko ina fanki maskala ko ku ngawe aki ko la tai feifi mo soana mo toa mo mea. O kohi aki ko ke mo kohi takai holo. O ku mama fa ia ni o ku tala fa nima panga pe e uai. Ora ma ke ufa matala i atu. Ko fa matala ka toki a vea pe noa mo mea. Hasi he toto atu e fonua. Sika verso no wa fitu. Verso wa fitu. Kana la urea ke te ia pe he na ma woki he fonua. Na ne whekau aki mautolu ki ai. Pea koe mo oni o kupito ia i hua huhu mo e honi. Pea ko hono fua eni. Mo tolu kena o te ki koe ni koe osi ia. Tahange tama hota wha ki koe osi pe ki mene hau mo ia. Koe ki hua huhu ia mo e honi na hau mo ia. O mo ila hua huhu mo e honi u kei tohe. Koe fo iua koe mo e ua kou tautu mai mui. Kau tama pe iau kei tohe ahoni. Osi au ia. Hau e kau tama pe anau whaka matala hange. Awe pito he hua hou moe hon. Toto atu hono tāpua ki. Pea tau tā iri pe. Ane kau te talato e mea tā. Fu mo moko au pito he taimini. Ko moe koe po uri pau ke tuiho ki tā tā au he teke fofonu koe. He momoko koe ifu atu e tao tao. Tahange tama tau whaki. Koe ifu atu e tao tao. Unga koe ifu koe tao tao. O si ho ata e teke tao tao pe ki ta ia. Ei pa ko Amerika ia noa, ko te apea ki tau se ko ngo tamau tari mei tua, tau o whare kai. Tau alo whare kai. Pa ko whare kai a ko ia mai si le sina. O ku te whiri whai te riha pe ki ta ia. O kei whahinga mea iai o kui koe waffle pancake. Pa kuia koe king pancake. Funga waka ua ni mai ia. Ma si kono ringi koe hone. Koe hau e tō atu, ua kai e tō lai e poni. Ke sio kono whakamatalai o e kāpuaki mo e whakakoloa ai otua, mo e le rei teu he otua. Veso no ua walu. Ua tolu. Veso hiva. O ku no foi he potu whakatonga o whanua kau amare ki pia koe kau heti kau se pus. Me kau amori o ku nau nofo i he ngahi mo unga. Pia koe kau kenani o ku nau nofo aki nau tolu ofi ki he tahi. Pia moe mata whanua sotani. Koe whakatata o vesho no ua valuma, vesho no ua hiva. O ku ikai hatoi whainga maari e ia. O ku ikai hatoi hao anga ia. Hei kai pe ke malava ia. Mahalo ko whakakaukau ia he poni. O ku ikai hatoi paanga ia. O ku ikai hatoi koloa ia. O ku ikai hatoi mea ia e lava. Ko whakaamu ke upore i koe ke hanga hake me ho sio kia te koe ke o tua lahi tau lotu mo tau hiki ai. Hangi mui mai ka te au hanga hake ki o lunga. So te uri koe ai mui. O te ke toi hanga ke lan matahe ta whaki. Hanga hake ki o lunga. Ko whaamu te urea te koe. Koe taimi ko toa pe te ke sio ai ki o resources e mapelu holoto. O ko urea atu he poni koe whakaamu ia ai otua. Koe mea koe ku ke tui ki ai. Koe mea peia te ke toi mao. What you believe is what you receive. Hangi mui mai ka te au. Koe mea koe kou tui ki ai. Koe mea peia te mao. Sasio eiki, if you believe a lie, you will receive a lie. Koe pala pale malahi o lo tu he aoni. He ku lahi me tau tuiki ai. Pa te a lie. Koe loi e mea ia ko ia. O kui kai pau hono makatu ngā ona. Koe kutala no whae matahano me speaker ane nai. Alipate takau. Tamai alipate takau, bro. Na mau toki tahanaki he tau kua si ai ua miliona. He sia si fisi. O mau toki tahanaki he tau ni ai ua miliona. Pepe he mai ia. Lahi e ku wholau aku o takai. Koe ku humai ki he sāpateo tau tatu i mua he lotu. Malanga mai e taha e mau kau prespita. Pea pehe mai ia. Katoa e kau
Ko miti kau taki kau tautu he ni. Taki tahamano ko toa nau tolu. Taki ni maafe ko toa nau ngahi waifi. Pe tānaki pe ia he wike he uha. Pe he mai a kau. Mei hu ai pe lalo se a he fwoi tautu ko ia. Ko tala mai toi pe wike ua ke mau mei fe. Tu hake hono toko ua la hio pe he mai. E fie mau ke ri hamo se niti a moua. O tak tahamano taki ni maafe e. Mai rewa he toko taha koe ni ko tautu ko ia. Pe ko wongo e. Ai tunga koe ko hanga hake. E o tua. O ko malangau he tui. A ewa he tui. Kau fie mau e tui a ko ia he taimini. Ta mea. O si whaka kau au. Alatu pea toi wike taha. Pa ko ia nai malanga he wike ko ia. Pa pehe mai rewa ia. Ko talanga rewa ke maulaiwi. Tamre TV kau ki tala loto. Pa pehe mai rewa ke he siasi. Koe hao whakamatala pehe mai toi wike wake mau mei fe. Ko talanga ko koa. Kanseri katoa e teu wholau ko toa pe. Teu tau ki kalat se ila. Koe haa pehe mai te tau mau he tau kalat se ila. Tau whaki katoa ia. Whaiate ne tui whakai tangata pe ne whaka pehe rewa he ne whaka. Tau ahi ange o tua. Nā watu he teu koe ke tānaki e se niti. Whakawhetau laki ange whewhine. Pe ange whewhine. Ko wheho mari. Hange, aku kai ki hen, kai me koe toka ngai kok mari. Mai ene emaili ki au. Ai tu koe ai emaili pa ai koe ke au le fine pe mai whewhine ia. Koe ni mawhe koe ho o mari kurea mai o tua ka au ke uria e au a pongpongi. Ko ni mawhe alu koe kore ke o tua ke atu hataha ke ne whakaho tamano. Ha, uia mai loto mamahitanga e o tua. E anga whewhe ke au lau ko sperika nofo ho au ki ima. I api, pa ko whakai koe ke kai tuku au ia. Koe ne tala noa mai, koe palo paremana nau whihangangai mo ia fotu, koe ne sio ki he ene malawa, mo e mea kune mau, kai ke hanga hake ke sihova. Nā ku lotu i o katopa e tau kua sipi au kore, o mai ange ka veinga tau ni mere nai te. Te rio mai ange ka veinga tau ni, whakaukau au ke he mea kepe, kua whanongo ai a whaifkau ripul, whaifkau kip, he kua kamata laku mai. Kai peke whia mahari e. Hau meke wike whakao sigorea na tuku o toa hiu kuloto. New level of faith. Ta koe hare volo ko ia Sihova. Hana lewa he o toa kamata ke ne hanga tuku mahari e mai. Koe whahinga alu e ne teike ke alu koe ai. Koe whahinga laka e ne teike ke laka koe ai. Koe whahinga whei laulau e ne teike ke whei laulau koe ai. Koe whahinga mea ia. Teke ai hoku mafi. Kono ai ona ia ke hopo peke ana whanga laione. Tokanga na ke hopo pe u koe laione. Ke hopo ia kakai o gure volo ke e nau tui foto. Uraki hopo e tama uluaki, hanga e whangalai o neo whakatokoto le rei ai. Hopate kau tama hono ua foto, kai paha taha ia ki lalo. Tokanga na ke hopo noa ia, taha e tama tau whakiuta ke, tokanga na ke hopo noa ia. Vaiola, imui, tokanga na ke hopo noa ia. Amen. Koe le volo o tui, o whakaamu mai ke ai o tua i he fia fini. Hanga mai ke he vesko ia hono wahiva. O si tala mai e nau tolu ia. O ku nofo ia pato whakatonga. O mo ilo e whakatata ua valu mo wahiva. Na e hala hataha isileri ia hene mea tau. He ku whai hafuhu tai mea tau. He whai hatau tai mea tau ko hono ua. Na e ikai iako tau hataha ia. Te nau whi hanga i whi mo whiri. Talange he otua o kou osuatu e au maki nau tolu. Ko mea kou tokanga ki ai. Na atui e ka ului fo o uia. Na atui e ka kai toki ha uia. Kai mau amanakia. Ai ka kai lotu fuoloa. O kou tokanga ki ho tui he fia fini. Hallelujah. Hange rama hata whaki. Tokanga ki ho tui he fia fini. Amen. Arif ke vesko ia hono tolu noa. Vestolu noa. Ua tolu. Fie mau hakau ke repia he fia fini. Amen. Talange tama ho ta whaki. Fie mau hakau ke repia he fia fini. Panama ki he lau ai kakai. O ku honge paanga e tauni. O ku whainga taa whakapaanga. O kai te mau hamea. O ku whainga taa ia ai kakai. O swanongo a wi ai. Ko e tari penia ko mai e ke repi. Tau laka tu. He kos o mai a e Sihova. Hallelujah! Hangi mui mai ka tau. Tau laka tu. He kos o mai a e Sihova.
O kei e mea te utoki lave kei anai he mea kuhanga o tua o tuku i hoku loto. Vese na tolu noa, vese na tolu taha. Kana e pehe e kau tangata na nau alu hake moia. E i kai te tau mahalohi ki alu hake ki he kakai. He ku nau mahalohi i te tau tolu. E i ai maupe ai kakaia te nau rea pehe ki nau tolu. E iai mau pe kakaia. Ka ko wharatolahi atu kia te kohe. Kau ke fie mau ai palo mesi mo e tala ofa ai otua. Ngawe aonga aki ho tui. Pe mei he fola ai otua. Kau kai koe lau ai tangata. Ma mea ke wakai ki ai. Hangi mui mai ke tau. Ngawe aonga aki ho tui. Amen. Versia hono tolu ta. Vers tolu ua tolu. Koe visone, koe visone. Koe me ai ai otua. Koe tāpua ki mo e kahau kai koe me ai ako. Koe me ai ai otua. Te utua tu pe mo ke repi o talatu he fiafini. Tau alu hake, he kua foaki mai a Esihova, ma ki tau tolu. E iai pe ai kakaia, ai toko hongo fulu e te nau tuu he tawhaaki, o tala mai. Oho, te nau keina ke osi aki tau tolu. E whainga taaia, ka pau ke alu toko taha. E whainga taaia, ka pau o kai te ke kau mo Sihova. E whainga taaia, ka pau o kui kai te toka e wholofala e otua i holoto. E whainga taaia, ka pau ku ke whalala ke malohi mo e poto o. Ko wham ke ufotua to he fiafini. Ai ahi ke whalala ki a Sihova. Paspasange ki he fiafini. Hangi mui mai ka te au, teu whalala ki a Sihova. Hangi mui mai ka te au, teu whalala ki a Sihova. Talange tā mahota whaaki, teu whalala ki a Sihova. Amen. Vesia hono tolu wa, vesia hono tolu. Tau lau whaosi mai ua tolu. Kainga, koe whekau makehia oi pōni uhanga o tua tōni lahi hokulo tōki ai. Koe tāpua ki o ki o awhini mā peo au. Kau pauke ke o hake koe ki a Sihova. Ke ina taimi koe nei puke ai he ki tamasi e ne fo i mā nima mo ene ika e ua. Na ke fo i mā pe mo nima mo ika e ua. Kono toki ai koe ki he nima o sisu. Na e toki ririu e fo i mā o nima mo ika e ua. O kai e lau wafe pe a toe ai e kato e taha ua. Koe palo pare mai aho ni, fuulahi pepe, mone rea na ngawe aki he speaker, he toke tā meri puane kaho. Fuulahi e lea pe moe lau, si e action na, si e laka aku tau whai. Tau tala ko o tua lahia, tau tala ko o tua kafa hia, pe a laka mamani ia, ka tau laka tau ofi pe ki tau tolu ia. Ki whahiva aki, vrei mahaviri pe a mo foto, tamaiki laka tau ofi pe. Haka hoko atu foto e foi hiva. Pila hafa e hoko atu. Tamaiki laka tauta. Ko hawe foi hiva ia ki se si. Meni pau pehere vahia. Kau pentekosi laka tauta ofi pe. Laka tauta ofi pe. Tuma ke uki lave atu kia te koe he fiafini. Koe whaka amuia a ke repi. Pa koe ku lave ko he poni ko whaam. Ke lave he tui a ke repi. Tau alu atu he kua omai a Esihova. Ki paspasange ke he ki he fiafini. Hangi mui mai kia te au, tau alu atu, he kua o mai a Esihova. Ok, e mea e wha, whanga he o tua tuku i hoku loto, te ulawe kei a pongpongi, uluaki. Tala mai he o tua kia te au. Ko e re wala fo au e tui, kua pau ke makehe, ho o lotu, mo o aukai. Kamata ia me tamagure atu mei muani. Ko au mo vika toria, te mataki atu e makehe, ai lotu mo e aukai. Hangi mui mai kia te au, ai ke makehe, ho o lotu mo e aukai. Ka pau ko si pinga ko ia vai ola kare. Oi mo uina ki hawa ki he tau ko si te ke toi alwa ki he tau ni o ne ka manaki ka ola fo ou. Ko ola fo ou ke kehe a mea ku te whai he tau ni me na te whai he tau ko si. Pe ko rela hine whai he tua he kuloto ai ke make pena ka mata ia e o tua ia te au he wikendi.
Koe ne whakamanatu mai ke te au. Tō kangalahi ki he lotu pia moe aukai. Hallelujah. Talange tama hota whaki. Kamata ke tāla ke mahalohi o tua. Ameria, koe mea kōku whaingataa, koe lotu pia moe aukai. Vete mea katoa pia whaingata. Na ti saipare e sisu e ne kawako ngā tau e ua kakato. Ti saipare e sisu. O mai e toko taha ia koe o kumahaki. Ulusino e lau maari e uri pia puke leo. Oho ke he afi tō ke he vai. O mai e koe ke hinau tolu ka hinau lawa e nau tolo ka pusi. O mai koe ka sisu pa pia to sisu. Haku si pia mautui. Haku si pia mautui. Taranga e sisu ka mana mo mau e tuha te kai musita. Hoka te whakamatala sisu. Pepeato lewa sisu he whakaosi. Ko e whaahingani he kai aluia ki tua ka i he loto pepa moe au kai. Hangi mui mai ka te au loto pepa moe au kai. Ko hono ua mea tokanga lahi mai e otua ke te au. Pea mohono sia si he fiafini. Ko hono ua tokanga lahi ke whalaulau loto ke wholofola e otua. Hangi mui mai ka te au whalaulau loto ke wholofola e otua. Ku afu e ngahi ahoni. O ke ilo hono ai e afu, koe ha. Koe konga i e ta. Kon ai ona e afu, koe tau sio peki he vai. O rewa, koe wholofola e otua, koe vai maa. Pa koe vai maa peia, o kune hanga luluku ho tau loto. Hei kai teke lawe kori riu ho foha. Hei kai teke lawe kori riu ho mari. Hei kai te lawe tari riu e whanau. Wholofola e otua kune whai e riu. Ameni. Pea oku mahu inga. Tāne ine i ke reange ai otua ke sio siwa. Uluaki pa koe walu. Koe tohini oi whono ke oua na mahu i me hongo tō. O ke ilo ho talavou mo whawawawhine mui. O kai koe whai maskala pe koe whai tanu. Ko talavou mo whakaofo ofa. Koe wholofola e otua ia te koe. Hallelujah. Hallelujah. O ke il taimi ko ngeri ai e fotunga tangata, ke taimi ko pulo ai fotunga tangata, ke mi ko me ai aloto. Ko ha ko ngai me ke loto ba to. Kai toi ha me ke ha we ngai lea mo ngai me ke. O ko ne tala mai koloto. Ko fola ai o tua ko vai ma ai. Hallelujah. O kune hanga teu i ho tau lau mari e. Ke whakafofa kono tolu e meu tokanga mai kei wholofola ke te au. Pea mo koe i he whiawhini. O ku mahu inga ke te tau tolu. Ke tau whonu he lau mari e maoni o ni. Hangi mui mai ke tau whonu he lau mari e maoni o ni. Tala mai e si su. Ko taimi koe ku mawahe lau mari e uri. Pea mi he loto e tangata pea alu ia. Takai hake lau mari e uri ia mere pongi. Fonua mere. Takai hake ia ati, fonua ati. Takai hake a kesa, okay, ki whainga mahari e ai. Te takai hake ia whiwhitai mui. Tala mai koe taimi katoa peku ne mauai o ku ata. E aluia o whakawhei mai e ngahi lau mahari e kehe o mai o whao ia koe. Peperewa e sisu e koviange honoanga i koia, i honoanga koia i mua. Pea koe whakaamuia ai o tua ke tau whonu hono lau mahari e maha oni. Nā ko lawe he te lea koe ni. E anga whē whameu tau whakaholo mui ai e kakai. Leta hameu tau whakaholo mui ai e kakai. Lau hau peke he ika mui pa lau toi whoki. O ke ilo hono hinga, o ku maha whakalau mahari e. O ke kei tuo taha, pia hei kai lawa ia. O ku hange koe whehangake a North and South Poles. O ku pehe tafu pehe takata whonu he lau mahari e. Never! Tō taha ke whakaholo mui ha taha whonu he lau mahari e. Kau ti sai pare o whakaholo mui ia. Ka kaina ega mo si su whakaholo mui katoa mo ia. Ko ki nau talu pe o ku whonu he lau mahari e. Na e tu use ulu whahiua kalase ni ihi. Kai he whanga rofie kalase ni ihi. Na e kai pe holo mui ha taha ia. He nā nau whonu he lau mahari e. Hallelujah. Talangi tā maha taha whaaki, whonu he lau mahari e. O ko whakaamu ki he tau tupu kotoa pe, ki he teens kotoa pe, ki toi whonu he lau mahari e. O ke ila mea ku ke whonu ai, koe mea pe hau ki tua hongutu. Ke ila mea ku ke whonu ai, kau tama koe ku whakotuu ai laivi, o whakahanga mai, kai ota ene mata ika. Ila mea koe ku whonu ia te ia, koe mea pe ku ne tuku mai ki tua. O ku whaamaki o ki tanga noa ki o te koe.
Ko tai me ku ke whanua he lau maari e. O ku hau e whakahawha o tua ki tua mea te koe. O ku hau e amanaki le rei mea te koe. O ku hau e ngai fua tāpuaki mea te koe. He tai me ke whanua he lau maari. Kono wha. Hanga he tua whaka loto la hii au. Toi whoki ke evangelio. Siaso e eiki toi whoki ke evangelio. Hallelujah. Talangi he tamata whaki. Toi whoki ke evangelio. Hiki nima hake ange heni. O ku hala ia moha friend. Hiki maulunga. Olewa. Hiki nima hake ange heni. O ku lahi hono ngai freni. Hiki maulunga. Hiki maulunga. Hiki sita lahi ki o lunga. Lahi ngai freni. Okay. Kapaku lahi ho ngai freni. Whakawhei maho ngai freni ke he lotu. Au ai ke whakawhei ko ngai freni ke he nau kai. Mga mea ke he. Kakai te ke whakawhei mai nau tolu ke eiko sisu kalaisi. O hanga toa pore ilahi au pito hoku loto. He koe re volo e tui te tau alu moia. Te tau alu he pawa e loto ngai o tua makereta. Te tau alu he malohi o ene fola. Te tau alu i he lau maari e maa oni. Te tau alu mo e hongo le rei ko ia. Ke whakamo ui aki ha lau maari e ki he pure anga e o tua. Whanonga mai kau rea te koe. Koe re volo fōu o kui ki tau aki ai. Ameni. Hangi mui mai ka te au. Koe re volo fōu kui ki tau aki ai. E ke mai he speaker ane nai ke te au. O ku whewhe o kaure ka. Ko talanga ke ki toko taha o maki i o ki whainga taa. O kai kira pako ilo i peia e au. Tako ne rea mai unu ke ofi ki ai. Hanga i lau maari e whakarea i pene hanga whakaaki hoku matake u whakatoka ngai. O ke re volo i o tokanga mai o tua ke tau alu ke ai he ahoni. Pea koe whakaamu ia o toa. Whanonga mai kaurea ke te koe i he whiawhini. Koe pisi nisi na kulawe ke he sāpate, o ke hano ngai re volo. Koe re volo koe te ke pisi nisi ai koe ola peia te ke mao. Ke lo i he lotu he ahoni mo ui whakae materie he ahoni me a tatau pe. Koe re volo koe kuke alu koe ki ai, koe re volo e au sia ho family. Pea koe whanotolahi he ahoni, koe tau otua, koe otua i re volo ma o lunga. O tua ia hake a ki o tua ia mana la tai feifi, o tua ia fui o tā puaki mo whakamonuia, ka okupau ke kaka koe, ki he re valo whia mau he o tua ke aluake ki ai. E anga feifi ke kaka ki ai, o kuhanga mau pe o tua o mai e pore, o mai e ngahi mea ke tau fōwai. Ka pau na i kai ai luo, ka pau na i kai ai whiri, ka pau na i kai e tukuaki i, ka pau na i kai e pirisone, hei kai pare mia, asio sifa ia. Ka pau na i kai e whoni se afi. He kai ke heke tolu he pelu he taloni ko ia o Nebuchadnezzar. Sasio e eiki he kai te ta alu more fua ki taua. Te ta alu he ngahi mea ke hiki ai e re volo e tatui ki he otua. You see, a new level of faith is a deeper walk with God. That's why it's a new level of faith is a deeper walk with God. Koe te a eva lo loto moi o tua. Hangi mui mai ke te au. A eva lo loto pe moi o tua. O e ke hanga e maamani o shape e ta whakakaukau mo e ta moui. Ke kowe ekonomika maamani, ko viai mo ekonomika ia kakai lotu. O e ai ke pehe. Ko tāno koe niu kai ke wau o kou kaka hake mo e o tua. He re volo ko ia. O e ai ke hanga e maamani o la langa e tatui he mea ku ta sio ki ai. Na tohi lave he tohi koe na lave kei ane nai. No mi pataha tolu. Koe mea koe na nau sio mata ai. Koe mea koe na nau wau sia. O si koto ai pe e nau tui ai. Na whamanatu at pia te koe. Koe whainga karistiane he kai ke nau alu ke re volo fo au e tui e pehenia. E taki ki nau tolu he o tua ke toa wha o lue ai. Si talahi e lotu pe he sāpateka ke pita whakalaka ia. Ko e lotu pe o tarimate ai. Rita tupou e vilo ta kai pe he mea tatau pe. Kai pe to ia whakake ake ia. Talange he o tua. Ongo tama pe ua. Te uawe ki he ke whanua tala o wha. Ongo tama pena e ke he re volo tuina na hauai. Makape ki o lunga. A ke repe. Peko whaamu ki umalanga he sāpa te he lau mahari o ke repe. Tau aluatu he kos o mai e sihova ia. Re atu hono family o ke hala mo e tau, hala mo e pā. Fotu e tari mai pehe tangata teu alba mo tau. Teu alba mo e kupa. Ko me pene o mai e sihova. Whai te riha sihova ia he toe.
talange e Sihova, ke repi. O ke ile feitu malu taha, feitu makehe taha, koe mounga te watua maau. Ile taimi koe nai mata mo se, kai tufa sio siwa. O fa eiki nai pehene tufa, o si katoa e toka lere ia, hala ke repia. Hanga hake sio siwa, oi awe. Ke repi kātaki kua osi e tufa ia, ke hala koe. Tange ke repi ikai, nai tala mai e Sihova, koe mounga me aia ke repi. E sio siwa, koe malohi koe he tau nata aloi e whango fulu e kua hiri. O ko kei malohi ta tau pe ke tau he ahoni. O mai e koe, whainga lau maari e ia, o kune tāpua ki lahi hoku loto. Ko kei malohi ta tau pe au, ke o tau he ahoni. Ka mauna wei he aho ko ia, Isleri, te upe ato ke. O kamata ke tete ho vahe, tana mai ki ala mai ke ilo e make he ko hoku vahe. Vahe koe nina e tau he tau e whango fulu ko hiri, e tau ia he mo unga he tau koe ni. Talange rewa e siua kai te whaha ku whiri mua ku loto. O ke ile hako ke repi. Hako pe tahana nau tamate e kausaya ni ti o lunga. I kai lava e hato e hako. He koe ne rea na e pehe mai. Tau aluato. He koe mai e Sihova ka tau tolo. Toko ua pe Isileri na iai ene tao. Toko ua pe Isileri na ene pā. Saula pe mo kitione. O ke ina tamakoina ne to e pā ko ia kitione. Mokopuna ia o ke repi. Pako e rea koe mokopuna ke repi. Alua tu koe. He ko so mai Sihova i he kolo. Tau o nonoa he tau. Koe tau whakahistoria. Koe tau e tāpuaki. Tuma ke atu e whihui koe ni ke whakaosi aki. Hai mea ku ke whiema, what do you want to receive from God? Hai mea ku ke whiema o mei he otua. Tuma ke urea whakataha ato pia mohoku toko ua. Mo ke repi. Tau alua tu mua. He kus o maia e Sihova. Ameni. Tau alua tu mua. O se mini te wha he taimini me he taimi. Ka ku whaam ke u whakama opo aki. I he whiawhini. O ke ila mea ku tatui ki ai koe mea pe tamau. Te tamau me oto. What you believe is what you receive. A ko tui ke mafi ma moe mana e otoa. Pa koe ko tui rea eni. Koe tui tau eni. Whakange ke veso no tolu noa whamre more. Tolu tahaka atak. E a tolu noa. Tau lau mai veso no tolu noa. Ua tolu. One pehe. Ke tau aluhake ke vave. O mauia. He tau malohi lahi. Peri, hawangi mani whamre more peri. Kata kakangi o lunga peri. Hawangi ke whai koe katak peri. Ki katak me ke whai koe tuwai. Kakangi o lunga katak hau takai me whai. Hawangi ko ti. Ki whaka utangi. Haua ke repi. Ke tau me kausaya niti. O ki kai ke ofi hono lahi. Ai mea aku ne malava. Ka ke whanongo ki here o kui mai. Tau aluhake. He kufuaki mai e Sihova. Ulaki sio pe kakai ki he nau ulahi ko fusaya niti. Sio pe kakai ki he tau kei. Ki he mea koe kune malava. Veso no tolu taha. Tuma veso no ua tolu. Kana pehe he kau tangata na nau aluhake moia. E i kai te tau malohi ke aluhake ki he kakai. He oku nau malohi e te tau tolu. Tolu ua. Tolu. Pena nau omi ki he whanaua Isileri ai ongo kovi o whanua. Nā nau alua wakai o pehe. Koe whanua nā mau aluatu ke wakai ki ai. Koe whanua ia kune keina osi hono kakai. Pea koe kakai kotoa pēna mau mamata i ai. Koe kau tangata lalahi au pito. Tō kanga au pito ki he kau spai e toko hongo fulu. He whakatūtā maki ho naure o. Hawange whai otu koe. Hau katoa, vave, katoa motol. Vave, hau katoa. Vave, hau katoa. Hau katoa ngi ki muani. Tu katoa ngi muihe. Hanga me kakoti. Tu katoa hanga me kakoti. Koe whakafofonga ini o whanau a Isileri.
Ko nau kahau o ke awhinima o kau tangata na naurea. Koho kahau o ke awhinima o tangata urea te ko he poni. Te ke whaki ki he toa wha, mo e tonga kau whanongo, pe te ke alu mo toko ua, ke tāpua ki ai otua. Ila mea kau tokanga lahi ki ai. Na e toi e kakai kotoa, amu whakaofa mo oni. Mare kotoa honau tāpua ki. Mare kotoa, ai mea ku teu he otua. Ko uhi ko ongo na e omi he toko hongo fulu. Viri atu e toko ua. Ke repi mo siua, tau alu hake. Aua moe ai hota hako, ke ne miss auti, ai tala ofa ai otua. Ko uhi ko mea ku ta sio ki ai, mea ku ta whanongo ki ai, moe mea ku ta usia. Ai mua hota hako, ke ne a usia ai re volo fo ou oi tui. Si kore atu, foke veso na tolu noa whamure more, tolu noa, ua tolu, pia lolomi e ke repi ai kakai e ao mo sese, one pehe. Tau aluhaki ki vave. I toa i he saia niti o ke mana mo tāpuaki ai otua. Kau keike nau lava sio. Fu mahalohi pe a ene asi mai ki mua. Toko taha kotoa pe poni tau tatau kotoa pe moau. Keike lahe se niti whao he kato. Ki whawa kange kato kona o statement ni pulu. Ia tole ni uange au ke toa mai ange. Hanga mai. O ku hala hoku kato mua se niti. Keike aha mahalohi. Keike aha mea malava. Kai rea atu a ke repi. Tau aluhake. Heo ku whaki mai e Sihova. Te hala moi mea tau aluhake. He ku whaki mai e Sihova. Nai kai te ke ako tau aluhake. He ku whaki mai e Sihova. Nunga lofa church family. Ko tokanga tu ki ho tui he fiafini. Whala whakao si he pelu hongo fulu tolu ni ma. Ko ia ke oua nasi aki ho mau tui. Aia oku lahi hono totongi lerei. O stangi au. Ia ngai taimi ni ko foki mai. Utangi speaker. Osi au pito hau. Hau aku a kona ta heori. Kai hake pe ku mea kai pa hanga puhi mai ki tua ko tarang. Kai to ifo e mea kai ke te au. He ki kono kona e mea ku whianga hangai mo ia. Ka guongo mai e re o sio siwa. Mo ke repi tau aluhake. He ku swaki mai e Sihova. Tau aluhake. He ku swaki mai e Sihova. O ke te uila pa ko feitu e mana e o tua. Pe mana e tua haku vae, pe mana e tua haku nima. Pe van mana kai ke uilo e ko mea pe ko uilo i ke aluhake. What you believe is what you receive. Tonight ku ke sio pau, ku ke sio koe ke whainga taa. Hiki nima haka ngegu ne whia maa se niti he poni. Hiki maa lunga. To whia maa se niti he poni. Okay. Tāpu kina ki moto e Sihova. To hiki haka ngegu o lunga ke hane whia maa viviri he poni. Mea whia nganga whia maa viviri he poni. Tāpu kina ko e Sihova. O tau tatau katoa. Ka pau te o eke at ke whan. Hei, namu hiki nima whakaku. Eke atu si hiki nima haka nana pe mo whanau. Alu hiki nima. Nau tatau katoa. Ka tungu mua ke urea tau pe mo ke repi he poni. O te ki whanongo ki toko hongo fulu kātaki. Hau ke ta whanongo mua ke Sihova. Hau ke ta whanongo ke Sihova. He mana e o tua ko ia. O ko o whatu ki a koe. Mamahi o kulo topia ko whainga tā ia koe ko. Sat ke tunga ko ke iai. Koe wheka ue. Moe mea ko tuku mahi o tua. Ki paspasange ke ke vewhin. Malo apito. Malo beri. Ko lava hoku loto he fiafini. Pea moe whekau ai o tua. O ko tuku atu. Tau lue lue atu he tala ofa ai o tua. I he fiafini. Kau tangoni whaifkau. O ko rea hanga tonu atu ki holo to he fiafini. Te ke tuu mo toko hongo fulu. Pe te ke tuu pa mo toko ua. Kau litus kau rea ki holo to he poni. Na nau omi he veso na tolungo fulu mātaha. Ai ongo kovi o whonua. Te ke tuu mo toko hongo fulu nau toko lahi pia kau kaua. Pe te ke tuu pa mo toko ua. Ko tautu piau whalaulau loto ki he wholofola. Eki ko whewhua, si whakaawhai hako tupu. Taki i whakataha he otua mo hongo fulu laku he toa whanau tolu. He tau e whanoa. Mohe ata pia ke repi mo siua o tari ke nau toki huu ke whanua tala o wha. Talange he otua wanoa whai ki lalo. Ke repi pe mo siua. Alu katoa toi ngā.
Ko ku lotu ia e po ko ni ki he otua. Ke talaka whakataha mo ke repi pe mo siosiua. Ke loi ka pau hei kai te ke whaiha tuku pā ke he eiki, te ke miss auti koe. O kai ko tuku pā ke te au. O kai ko tuku pā ke he Nukalofa Church Family, ko ta tuku pā ke a Sihova. E o tua tuke u te whanongo, o kai ho palomesi mo tala ofa e o tua. Tuke u te whanongo ki ho re o kue te rea mai e o tua. O kai ko re o eni e ki koko e ko fia mau ke rea mai. I poni ko e ku whakaloto lahia pe ma au i he fia fin. Ki mea si te ta whai, e whai mea whakaofa i e o tua. Kau ki rea toko wha. Ka pau te tau nofo heni, te tau mate. Pau te tau alukikolo, tau kai ulu i asi, kai te e lupe, kai tangata. Ka pau te tau aluatu ki mua te tau mate. Kau ki ai pe ki whai ngā maari e. Nā nau teiki, ai option ke nau aluki mua o mate ai. Tala mai he lotonga nau alu. Whakaukau ange koe lua tunu ko fotu mosione. Lua tu ko hini ko fotu pe mosione, ko haa unga pe mo kipa. Lua tu e toko wha. We, tau mahaki ko tau pehe fie ka ia. Tau pakpaku ko tau pehe mo tau lue atu. O ho vare nau tolu he mana na e whai i Sihova. Ko e ngahi fu te unga. Whakamatala he kau sio loki o e aho ni. Ko e te unga tahau fe unga me tola ni maafe Amerika. Ai te unga whaka langi o aho ko ia. Nau fe tuku e nau ngahi fu te unga. Whina mātua koe ko mo tolu peo ki fe tuku koloa. Te kau pe me mātua kiri a fe tuku koloa. Fe tuku kotoa. Pea nau pe he tako e aho koe ni koe aho e ongo le rei. Amen. New level of faith. Mana tui he kai te ke lava whai e laka. Ka pau he kai te ke turi ka Sihova he lotu mo au kai. He kai te ke lava whai e laka. Ka pau he kai te ke whalaulau loto ki e wholofola. He kai te ke lava whai e laka tita. Ka pau he kai te ke whonu he lau maari e maa oni. Ta kai ku lava peti sai pareo whakaholo mui. O kai lava kau tangata ma ka whine whonu he lau maari e whakaholo mui. Impossibolo ia. O whaamu o tua ke tau te whoki kene misiona koe whakaului lau maari e. Kata ke kolunga tau whakaosi he fia whine. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Ka mau ke hau he fia whine. Ko whairea koe ku mai he o tua koe whanua e tala o wha. Ko rea koe kune tuku ia hoku lo toko ene palo mesi kune teu maano kakai. Palo mesi. Angi mui mega tau. Ko ene palo mesi. Angi mui mega tau. O kune tuku mahono kakai. E kai ke uila ko ha palo mesi ka te koe. Ka ko uila ke palo mesi ma aku. O ko tui ke ene palo mesi ma au. Ko ta lotu ia ke o tua he fia fine. O tua. Take me ke palo mesi ko ia. Take me ke palo mesi ko ia. Ai ange honi maki holo toka poku ke tui e whai mea o tua e te koe. O tua. O ko puke ho folo fola. I hoku loto he fia fine. E Sihova koe mau lotu eni ke awhiona. Take me. Take us to your promise. Nā ke palomesi he o tua. Pea ke whakakakato. Koe poni. O ku tūho kakai mea afu mo oni koe poni e Sihova. Vela ho mau sino e ki he afu he poni. Kai tene hangai o to'o. A e mau ki taki ke palomesi o kuke omai. Ngata angai o e tangata o kou lotu ke te koe e Sihova. Whai mea ai e awhiona. Tāpue kina ho si mo kakai he pō koin. Tāpue kina tua mau ngahi network ako tō pe he o pe. O mau kau whakataha he pō koin. O kou tiklea ai favor. O kou tiklea ai palomesi mo tā puaki ai awhiona ki he loto o i toko taha ko tō pe. Pea ke langi ia pe ho huawha. Ia klaisi su ko mau whakamo ui. Amen. O whaat ke toko taha ko tō pe. God bless. Peace.